Hello everyone, welcome to Saroj Sachdeva classes. Today we'll start chapter 1 of Political Science, class 10th, Power Sharing. Power sharing means to share responsibilities for decision making and for political action. In class 9th, we have learned that in democracy, power does not remain in one organ of the government. An intelligent distribution among legislature, executive and judiciary is necessary for successful democracies. We'll carry the idea of power sharing forward in this chapter and in next two chapters. The chapter starts with two stories from Belgium and from Sri Lanka. Let's start from Belgium. Ethnic composition in Belgium. Belgium is a small country in Europe. Its area is smaller than Haryana state of our country. Population is little over 1 crore, लगभग आधी population हरियाणा से. Of the country's total population, 59% people live in Flemish region and speak Dutch language. Another 40% people live in Wallonia region and speak French language. Remaining 1% people are German speakers. In capital city Brussels, this composition is different. In Brussels, 80% people speak French language while 20% are Dutch speakers. The French community was relatively rich and powerful in Belgium. This resented the Dutch community who got the benefits of education and economic benefit much later. This was the major cause between two communities, French and Dutch. Ethnic composition in Sri Lanka. Sri Lanka is an island nation, few kilometers off Tamil Nadu coast, southern Tamil Nadu coast you can say. In Sri Lanka, 74% people are Sinhala speakers. 18% people are Tamil speakers. There are two subgroups of Tamil speakers. 13% are Sri Lankan Tamils who are native of Sri Lanka. And 5% are Indian Tamils whose forefathers came to Sri Lanka to work in plantations during colonial period. 7% are Christians who are both Tamil and Sinhala. Majoritarianism in Sri Lanka. श्रीलंका ने जो पावर शेयरिंग की पॉलिसी अपनाई उसको मेजोरिटेरियनिज्म कहा जाता है. मेजोरिटेरियनिज्म इज़ अ बिलीफ दैट द मेजोरिटी कम्युनिटी शुड बी एबल टू रूल द कंट्री डिसरिगार्डिंग द विशेज ऑफ माइनॉरिटी. और श्रीलंका में भी लीडर्स ने कुछ ऐसा ही किया. In 1948, Sri Lanka emerged as independent nation. In 1956, Sinhala speakers were in power. They followed preferential policy and declared that Sinhala will be official language and disregarded Tamil language. Also, Constitution preferred Sinhala speakers. Under preferential policy, the seats were reserved in universities and government jobs for Sinhala speakers. So, Tamil people were resented. नाराज़ थे वो. नया कॉन्स्टिट्यूशन जो बना उसमें ये स्पेसिफाई किया गया कि स्टेट गवर्नमेंट जो है वो बुद्धिज़्म को फोस्टर करेगी, बुद्धिज़्म को प्रोटेक्ट करेगी और उसको बढ़ावा देगी. जिस वजह से जो तमिल पीपल थे उन पर क्या असर पड़ा, उन्होंने किस तरह से रिएक्ट किया. इम्पैक्ट ऑफ मेजोरिटेरियनिज्म. देयर वाज फीलिंग ऑफ अलाइनेशन अमंग श्रीलंकन तमिल्स. ये जो पॉलिसी अपनाई एक के बाद एक सिंघाला स्पीकर्स ने, उसकी वजह से जो तमिल पीपल थे वो डिससेटिस्फाइड हुए और उनको लगा कि उनके इंटरेस्ट के बारे में सोचने वाला कंट्री में लीडर्स नहीं हैं. श्रीलंकन तमिल्स लॉन्च्ड पॉलिटिकल पार्टीज एंड स्ट्रगल फॉर इक्वल राइट्स. अपने राइट्स के लिए, इक्वल राइट के लिए उन्होंने स्ट्रगल करना शुरू कर दिया. By 1980s, there were many political parties and organizations who were struggling for independent Tamilism. Independent Tamil state बनाना चाह रहे थे वो. One such organization was LTTE, Liberation Tiger of Tamil Eelam. The distrust between two communities इतना ज़्यादा बढ़ गया कि सिविल वार हो गई कंट्री में. सिविल वार मीन्स वार
among the citizens of the same country. जब कंट्री के लोग आपस में ही लड़ना शुरू कर देते हैं उसको सिविल वार कहा जाता है, अपोजिट ग्रुप बन जाते हैं और वार जैसी सिचुएशन आ जाती है। ऐसा ही श्रीलंका में भी हुआ। एकोमोडेशन इन बेल्जियम, बेल्जियम के लीडर्स ने जो पॉलिसी अपनाई उसको एकोमोडेशन पॉलिसी बोला गया। एकोमोडेशन पॉलिसी मीन्स कन्वीनियंट अरेंजमेंट फॉर एवरीवन। Belgian leaders amended their constitution 4 times between 1970 and 1993 to enable everyone to live in country together. Some major elements of Belgian model are: there will be equal number of ministers from both communities, Dutch and French, in central government. Some special laws require the support of each community, means no single government, no single party can take any decision unilaterally. अकेले डिसीजन नहीं ले सकती ना डच कम्युनिटी ना फ्रेंच कम्युनिटी। Some powers of central government are given to state governments. State governments are not subordinate to central government. In Belgium, in the capital city of Belgium, there is separate government in which both the communities have equal representation. Means सेंट्रल गवर्नमेंट में जो डच कम्युनिटी है उसने अपने राइट्स को छोड़ा और इक्वल रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट किया। इसीलिए ब्रुसेल्स में जहाँ पर कि फ्रेंच कम्युनिटी मेजॉरिटी में है उन लोगों ने भी इक्वल रिप्रेजेंटेशन को एक्सेप्ट कर लिया और डच और फ्रेंच स्पीकिंग मिनिस्टर्स जो हैं वो बराबर संख्या में आ गए। Apart from central and state government, there is a community government whose members are elected by each language community. And this government has power regarding language, culture and education related issues. Dutch, French and German speaking people have their different community governments. इस पार्ट में इतना ही। नेक्स्ट पार्ट में आप इम्पैक्ट ऑफ पॉलिसी ऑफ एकोमोडेशन देखेंगे। इसके अलावा वाई पावर शेयरिंग इज़ डिज़ायरेबल एंड डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ पावर शेयरिंग यू विल सी इन नेक्स्ट पार्ट ऑफ द वीडियो।